Ewōr aenōṃṃan ilo bōtōktōk eo. Ḷōṃa Anij ear itok im kabuñ eō, ear bōkḷọk būroṃōj, jerọwiwi ko relōñ. Ewōr aenōṃṃan ilo bōtōktōk eo. Ewōr aenōṃṃan ilo bōtōktōk eo. Ḷōṃa Anij ear itok im kabuñ eō, ear bōkḷọk būroṃōj, jerọwiwi ko relōñ. Ewōr aenōṃṃan ilo bōtōktōk eo. Kwōjarjar, kwōjarjar, Anij ekajoor Irooj, im ej tōllọkin, im ej tōllọkin, kwōjarjar, kwōjarjar, Anij ekajoor Irooj, im ej tōllọkin, im ej tōllọkin, kwōjarjar. Iọkwe ñan aolep ro rej roñjake im alwōje video in. Ije ña ij jutak ie, ewōr juon jikin kaalwōj ilo Springdale, Arkansas, rej ba Holy Land. Im ilowaan je, koṃeañ ej reitok, ewōr juon eṃ, ṃōttan eṃ tent ko me ri-Jisōs ro rekar jokwe ie. Im koṃeañ ej kalimjeke ewōr juon color būrōrō ej waḷọk ilo tōre rein kōjame, ej kaalikkar kōn aer kar tōtọọrḷọk bōtōktōkin men in mour ko im iri dipin kōjām ko. Koṃeañ jeḷā ilo bwebwenato in history in mour an Moses. Ilo iien eo ke Anij ekar ba bwe en kōṃṃane jekjek in bwe enjeḷ in kọkkure en jab itok im jelōt ro nejin Israel. Im eñin ijo rekar kōṃṃane kwōjkwōj ko aer ej ilowaan ṃwiin ilo iien eo ke men in ekar bōk jikin. Jān meḷeḷe kein jemaroñ in loe ilo bwebwenato kōn kalliṃur ṃokta, ej pija in Jisōs ilo an kar itok im kōtọọrḷọk bōtōktōkin. Bōtōktōkin men in mour kein rekar bōbrae enjeḷ in kọkkure bwe ren jab maroñ in kọkkure ro nejin Israel. Meḷeḷein lọmọọr. Jisōs ekar itok 1,000 iiō remootḷọk bwe en kōtọọrḷọk bōtōktōkin, bwe kōnke ewōr juon an kōttōpar, kōnke juon Anij in iọkwe. Unin an kōtọọrḷọk kōnke ej kaalikkar ilo Jon 3:16, bwe kōn an Anij iọkwe laḷ, ear letok juon wōt Nejin ear keotak, bwe jabdewōt eo ej lōke e en jab jako, enaaj an mour indeeo. Bar juon alen, iọkwe ñan kwe kwōj tune tok wōt im kobatok. Ijin, jej loe ilo naan in Irooj kōn juon aebōj, rej ba aebōj eo an Jekob, im ewōr juon kōrā ilo bok in John Gospel, im 4 jebta, kwōnaaj jepḷaak im riiti ak juon kōrā ekar rup mour eo an, ekar itok im ioon Jisōs ilo iturin aebōj an Jekob. Im kōrā in ekar pukot uwaak ñan mour eo an. Jisōs ekar jeḷā, im eñin unin an kar itok bwe en pād iturin aebōj in, ejjab kōn jabdewōt wōn. Ak kōnke en tōpar men in aebōj eo an kōrā in, kōrā in Samaria.